Hallelujah. Jesus. Ngiyambona mkamhlakazi seoya. Ayifike nayo 2016. Ake alikamthiji. Ake sithi Jesus. Phela sifundiswe kosibathandekayo incwadi yeZefo chapter 3 verse 19. Incwadi yeZefo chapter 17 verse 30. Sizokwazi ukuthandazelana yegama lenkosi. Sibulisa bonke befundisi, sibulise otata nomama nobhuti nosisi. Ngiyalihle igama lenkosi uYesu. Amen. Khona kunjani? Sibisiwe ngiyamthanda uYesu. Biloko lisithi dinayo nkosikazi ngibonile andithi ngibonile umuntu wesifazane ngiyambona akayododa. Siyambonga uThixo osilethileyo. Ngafumana uYesu oxolela umuntu izono zakhe, amphilise impilo emnandi. Phaya endlini siphila ubomi bokukholwa, hayi ecaweni phandle. Ngaba xa uqonda uthanda ukukhonza nakuthandaza eyokuhlungu uhlala kulapho usihlala kuyo, ngoba kuloko kukhonzwa uthandazwa. Igama lenkosi ngibonga. Baba makuthiwa tatumanya kungathandazwa olambileyo kwi-athi ikhasi lomthandazo, ngoba kuphakwa ukutya sivuthiwe kuqale kuthandazwa. Xa uzothandazwa kuthiwa masicibeleni isithandazo, kuqala inkonzo, kungqinwe ngabazalwane, ngoba lithi silibanda apha abazalwane bangqine. Bekhona u-MC nomshumayeli, uyajonga uba ushumayeli 2 minutes kuba nawo mzalwane awuqhube kajazisenayo. Azibona into ngathi uyodlulisa nje bayifundiswe kuba mzalwane ibantu bezibe ngaphansi nabesihlanu lokuthi lokho mzakhabe waqhiba awuqhube kanjani. Siphuma ziyinkonzo phayile, sihambe siyojoyina abazalwane siyinkonzo, ngoba uSathane uyathanda into yoba inkonzo sizaziba ziyaziphaya izindlini. Xa nifika emakhaya kungabikho nkonzo, kanti uThixo wayethanda uba sibe yinkonzo thina, singayojoyina inkonzo ngoba uyindlu siyakhileyo. Inkonzo ibe kuthi ngaphakathi, ngoba amadimoni akanamsebenzi nezazitha, aleqana nemizi yethu. Amen. Kumnandi ke kakhulu, kwakumnandi kuthiwa i-COVID uvaliwe. Abazalwane bapha endlini zange sivale, sakhonza ndadela banjwa. Abazalwane hayi bayela kwakuyipasika phayile bethisa abazalwane. Saba nepasika emnandi. Ndade ndafumana i-experience yongena eveni ndingebanga Shumaye bafika abantu apho. Nkosi yami ndawufika pha, ndafike ndaphola kulaa ndawo. Bandibuza upholeleni, sisizwa ngamabunzi i-COVID. Ndathi ngaphakathi uYesu. Zandilala nomlanga laba babendilandile
bezame imali yokulikhupha nabo ngoba zange la ndaze nithi kubo xa selibhala ifayili yabo ye-20,000 ndathi niphinde nililande kuba ndiyokwenza le nto benilithathe ndiyenze. Zange baphinde balunge ngoba babethunywe yinkonzo kuba bayovala laa nto ndiyenza. Zange ndiyimeke uamen ukhona. Uyabona xa unento engaphakathi thina sasingenantloni, sasingayoyiki iCOVID ngoba sasifundile izwi elithi ufa kuyinzuzo, ukuphila kuyinzuzo kubazalwane. So ubomi obungcono obuba ndingabikho, ubomi obunzima nobungekho right kuboba ndiphile. Xa ndiphila ndiphilela abazalwane, kodwa xa ndiyofa ndiyozuza. Ngeke uyenze loo nto ungalitholanga izwi lenkosi, ungasindiswanga, ungangenwanga nguYesu. Xa ungekangenwa nguYesu nendawo ethu balikho elo zwi. Niyaliva nje mhlawumbe ingoma ethi andesabi kufa uyitsho ngomlomo xa sekuthe gqi ufa ubaleke ukoyika. Ndathi nishumayela kwindasothanda ndahlaselwa kule lali, bafika omama esikhonza nabo imvuselelo ingafuni. Bathi dada ziyacela uhambe, imitingi esisuka kuyo kuthiwa ngeke ubugqiba usuku namhlanje uzohlasela. Ndathi ndizawufika ndihambe ebuseleni. Wafika kundilele ndazibona ndigoduka ndibaleka ukufa. Wandibonisa uThixo imoto endihamba ngayo ivutha iqengeleka ndibaleke ukufa. Lathi kumilizwe enkosi, uyazibona uba noba ungabaleka ungakufumana ukufa, ndikuthumile kule ndawo. Kungcono ukufa usenza intando yakho kunokubaleka ukufa kwabantu, ngoba abantu bangayibulala inyama kodwa ngeke bakwazi ukubulala umphefumulo wakho. La ndiqiniseke lathi elilizwi xingana ukhuselekile xa usesandleni sakho. Ndahlala ndafike ndema phaa thatha ndindawo utheko ndithumileyo ndikhuselekile esandleni sakhe. Xa usindisiwe unobomi obunaphakade. Amen. Iqale zaba. Okwesibili, xa uke wakholwa walahla yonke into uyamethemba uThixo. Amen. Awuzethembi wena, wethemba uThixo. Xa uke wakholwa walahla izinto ezingafuna uThixo uba nokumethemba uThixo. Kodwa xa khona izinto osala nazo awukwazi ukuqiniseka ukukhuseleka kwakho ukhuselwa uThixo. Uyamthandabuza uThixo. Cela besibone la mazwi ngokukhawuleza sisheshe siphume bathandekayo. Incwadi yeZenzo chapter 3 verse 19 Izenzo 17 verse 30. What is Izenzo chapter 3 verse number 19? Kumbukani ke ngoko nibuyele kuThixo ukuze ziqinywe izono zenu. Kuqukani ibe sesibhadle nibuyele kuThixo. Kuqukani ibe sesibhadle ani kuqukile nibuyele. Let's cross us down. Come to Spirit. Sifundo nibuyele. Yayithanda lena ethi ukubuyela kwenu nibuyele kuThixo.
ke ngoko nibuye ukuze zitinywe izono zenu. Noma sowugugukile xa ungabuyanga azicibi izono. Zicikwa izono xa ubuya. Ukukana yinto efunwa nguThixo. Uba umntu lo xa ekholwa makaguquke. Jesus. Makangajoyini xa umntu engaguqukanga. Ngoba akho nto izomnceda ecaweni umntu ongaguqukanga. Jesus. Eli gama lithi guquka lithi ukuzisola ngezenzo zakho ezimbi. Litho ukutshintsha kwendlela ubukade uyiphila. Oh Jesus. Bese uphila indlela ubukade uyiphila. Amen. Kutho ukuzibona ukuba ngikumo. Jesus. Ubese uconfessa uvuma. Xa uvuma kuwe. Uvume ukalele wena. Udithi ndibonile uThixo. Ubese ushiya kuThixo uvuma. Uba Nkosi yenze kakubi. Awuyi kuThixo ungekaziboni. Awuphakamisi isandla ungekaziboni. Jesus. Inguquko bazalwa kukuzisola. Amen. Uthi waba ukuzisola uvume. Uthi waba uvuma uye kuThixo uyavuma. Ayiphelele kuzisoleni. uJuda wathi qala uguquka emveni kokubethengise ngoYesu wayifumana imali yokuthengisa ngoYesu. Amen. Ithi Bible wazisola. Oh Jesus. Wayithatha imali wayibuyisa kubantu ebebathengisele uYesu. Ilishwa likaJuda ukuba zangakwazi ukuvuma nakuThixo abesetshintsha ebuyela ekuzithobeni. Oh Jesus. Waya kubenzi bobubi wafeyila ukutsho kuThixo uba ndixolele Thixo. Oh Jesus. Kusithi uPeter ezisola omnye uthatha iintambo azibulala ngenxa yoba uzisola ngezenzo zakhe. Akulunganga uzisole kodwa ungavumi Oh Jesus. futhi ungayi kuThixo ucela uxolo. Abanye bathatha iipilisi zetanki xa sele bezisola ngezinto abazenzileyo, benamahloni ukubhekana nabantu bezinto abazenzileyo bazibulala. Ukuguquka-ke uyazisola ube sewuvuma ube sewushiya kuThixo athi umkhulu wamawisile sinelizwi likaThixo. Oh Jesus. Sinobomi ngelizwi likaThixo. Amen. Athi siyazazi izono zethu ungaphelele kuzazini izono ngoba hleze uzibulale ngenxa yezono. Zula ube sewumazi umsindisi ongakunceda kwezi zono zenzileyo. Oh Jesus. Okukuthi ke nguYesu lowo. Amen. Abantu Hallelujah. abaninzi bahamba nokuzisola kodwa uSathane sithi umsindisi. Jesus. Guquka
Maguduka. Gudukani. Nibuyele. Ningaguduki nibuyele kuThixo. Nibuyele kuThixo. Ukuguduka kukubuyela esingqondweni. Oh Jesus. Ngoba umuntu lo ayiphila ekude noThixo esihlizo usuhle ngekho ezingqondweni zakhe. Unyana walahleko lithi iBhayibhile chapter 15 Luka verse 17 lithi wathi kubuyela esingqondweni. Ekuguquka ungekabuyela esingqondweni. Ekuguquke ungekabuyeli esingqondweni. Ekusibona uba wenzeka kubi ungekho esingqondweni zakho. Wathi kubuyela esingqondweni. Wathi kane bangapha abaqeshwa bakabawo abadikwa zizonka babuyakhathazwa ngamadimoni ka ungekho esingqondweni. Wekhathazwa nguSathana xa ungekho esingqondweni. Wekhathazwa ngabathakathi xa ungekho esingqondweni. Wekhathazwa yifiye xa ungekho esingqondweni. Umuntu ongekho esingqondweni uhamba nje uyoyika apha empilweni yakhe. Uhamba nje une-fear of the unknown. Woyika noma yintoni engaziwa woyika ntoni. Ngoba xa ungekho esingqondweni wenza izinto ezimbi ezikufaka engozini. Wathi liphela wabuyela. Apha uzoguquka ubuyela esingqondweni. Amen. Badikwa zizonke. Nakho mna ndiphela indlala. Uthi ke lo mfo ndiyakusuka ndiye kuBaba. Amen. Ndithi kuBaba ndonile ukhumbula izenzo zakhe. Jesus. Akathethi nabantu uthetha naye. Ngoba uzoguquka kuba khona ingxoxompikiswano apha kuwe ngaphakathi. Oh Nkosi. Awuguquki ungazoyisanga. Awuguquki ungazoyisanga. Umuntu mayizoguquka ulwa naye. Suka nje kuBaba. Ndithi kuBaba bawondonile kuwo amazulu andonanga wena ngone amazulu. Ndiphucukile kuThixo. Loo nto yandenza nawe yaphucuka yangakwazi ukumelana nawe. Ngoba abantu abangenaThixo akho mntu angabenza nto. Umuntu ukuze axabane nomuntu uqala axabane noThixo. Ngeke kube na-enemies ube neentshaba ungenotshaba lukaThixo. Kodwa soze uvane nabantu ulutshaba luThixo. Uba ufuna uhlala kamali emhlabeni, zama ubudlelwane bakho bube buhle noThixo. Emveni kokubonisa impilo yakho noThixo, undibuze uba uyawuzophinde ube nazo njani. Ngoba uThixo xa iindlela zendoda zikholisa yena, uzenza neentshaba zakhe zibulisane nalo. Kodwa xa sixabene noThixo, uba ngumntu oneentshaba nabantu zabo nabo zitshaba, nabantu okhonza nabo bazitshaba, wonke umntu utshaba lwabo. Ayingobantu ingxaki ngowe noThixo.
uKhayini no-Abheli zange balwe, bathe gqi sebebulala. Hayi. Khayini no-Abheli zange balwe, kodwa bathe gqi beyokhonza. Beyokhonza. Babulalene beyokhonza. Hayi. Babulalene beyokhonza. Ngoba xa uThixo exabene nomuntu, umuntu automatically soze angaxabani nomnye umuntu. Niyazi uba xa ungena Thixo ungamanga kakuhle noThixo babhida, baxhaka, banengcwaba. Imidlalo behleka avukela umsila. Angambuzi bebusuku belwa nabo. Ukukani. Ulala umhleka konwakiwe. Kuvukwe kungasevaniwe. Ungambuzi babe kuthe bekulele. Kodwa kulela abantu abaxhaka banengcwaba. Abantu abangenaxolo nabo ngenxaba baxabene noThixo. Imali ayikwenzi ube right. Imali ayinciphisi wayo, iyayengeza. Amen. Awunemali eninzi bale bantu abazofika bazayithatha banengeza security. Xa ungena nalo newadi yoba ndizawudlala. Kodwa xa uthe wenza ubuhlobo noThixo uyeneliseka. Amen. Uqukani nibuyele kuThixo. Usathane uyayivala le ndawo yokubuyela kuThixo. Uvela abantu xa ufika ecaweni uzibona uba sendifile. Ule ecaweni uyela kuThixo. Uzawuhlupha usenkonzweni, unakale usenkonzweni, uphoswe lizulu inkonzo ingawuphosa. Ngoba zange ulifumane ithuba lokubuyela kuThixo. Awubuyela kuThixo uyaziyeka izinto ubukade uzenza ukuze zisikwe izono zakho. Amen. Ukuyeka izinto ezimbi ubukade uziphila. Ukade uzibona ukuba Nkosi kufanelanga kuyenza le into. Oh Jesus. Ayifunwa le nto kuThixo uyiyeke. Azicikwa izono ungekayeki. Hayi Yesu. Amen. Azicikwa izono ungekayeki. Yole nto sithi the day wamkela uYesu uphuma nalo mnyaka ubuhlalisana awulaleke ebhedeni nendoda Oh Jesus. engeyo yakho. Hallelujah. Awugurukile, Oh Jesus. awuyifiki twethi izawulalaphi ngoba nesanda lo mntu. Xa ugurukuka uyalibala Oh yes Lord. intoba ndawuncedwa kuba ndifundiswa nguye, ndondliwa nguye, ndidrayiva imoto yakhe. Xa ugurukuka uyabuncama ubomi balapha. Hallelujah. Mighty Jesus. Usino khayisa ngawe ngikuqambe alinato Nige nawe Nkosi nige wenu siko zote usiko zote uyabunyama ubomi banao Kaukumbule kabasarwa uyanama
ushabeke bubili. You make a decision. Oh, Jesus. Eti ngoba nibonile ingozi. Ngeke niwasamba ngale ndlela. Awuthi sasa. Awunanto ndisazoyilungisa. Before uthi Yesu ndiyabamkela. You make a decision. That is why nithi Bhayibhile umuntu okholwa ngenhliziyo abelilungisa. Kuthi uthi ngesikhathi ufiswe uzibone izono zakho ube sewukhohlwa. Oh, Jesus. Wenza isigqili. Uyabona kanti ngene nenkazana yamapeteni kuthi ukuthi kasiphuma sebesihlala. Oh, Jesus. Kodwa Yesu anezibhalela. Hayi. Esingene sokwamini sikhulile. Kodwa kase siphuma epeteni. Ukhona ukukhuleka. Indlela zeshoka. Amen. Bonga kulunganga. Oti kulungwa. Bayongena kwinduru. Bonga ngelwanga. Bonga buyela kumbela linye. Nomntu wakhe. Kodwa phendukela. Nobulale phandle. Uthi kulungile. Sanditshintshile. Hallelujah. My Jesus. Hallelujah. Sanditshintshile. Sandifumile. Uba mathambo am ulala uJesu. Sandifumile. Kuyokusukela namhlanje nomzimba namalungu omzimba abelikhonza isono sendiyakhonza uJesu. Ndiphendukile. Hallelujah. Jesus. Oh, yes, Lord Jesus. Kukuka. Nibuyele. Ewe. Jesus. Uthixo owanishiyayo yena mshiyayo. Ngenxa yoba inguquko inqabile, amasindiswa amaninzi akawazi ukubhaptizwa ngamanzi. Futhi neenkozo ezivuka namhlanje azifuni manzi. Oh, yes. Yawa undermine ukubhaptizwa. Jesus. Xa ungaguqukanga, ubhaptizo yi-first step, sisitep sokuqala sokulungiseni amanzi. Jesus, umuntu oguqukileyo uye alangazelele ukubhaptizwa. Amen. Kodwa abanamhlanje basizwe abawazi amanzi, bathi bafuna umoya oyingcwele. Nomoya oyingcwele abamtholi, umoya oyingcwele akabehlela abangaguqukanga. Masuke bazenzise abanamhlanje. Abantwana banayo i-Holy Spirit, bane-faith kamoya. I-faith kamoya uyehlula ngoba uthi ngokunomoya wehlule sesimilo sakho. Ngoba uyiprofethayo uthetha ngelwimi, wehlule inkazana, wehlule ngamadoda, wehlule ukuhleba, wehlule izinto zonke zehlule umuntu ongenathi ube njeya. Kodwa umoya unayo. Ecaweni uthandaza ungene kumoya, kodwa ekhaya wehlule similo sakho. Une-faith ngoba umuntu xa ifikile yakoyisa. Into ebangela uba umoya ogcwele angehli neenkonzo ziyonwaba because xa kuthiwa kuyobhaptizwa
ziyavunywa izono, ziyaxelwa izono. Amasela buyisizipha zebala. Namhlanje abantu bakhonza beseba, bakhonza bengamasela, bakhonza bengenasasela, bakhonza becorrupt. Ophakathayo uyaphakatha, ohleli nendoda yomntu wayikhatha uphila nayo. Oh Jesus. Phila nayo kanasasela. Nonto siyaphasele izono nendima zamadivosi zininzi because akuphendukwanga, akugudukwanga, akulahlwanga nto, abazisolanga. Bajoyina inkosi, ababuyeli kuThixo, bandisamanane ezikonzweni, abandisi ukumkani. Ukumkani awujoyini, uyasalwa. Awusalwa ngumfundisi, usalwa lilizwi. Sinabantwana babantu, asinabo bakaThixo. Abefundisi banabantwana, sinabantwana bama. Awu Thixo, kodwa nawuguquka uyasalwa. Jesus. Uthi ufikele faith mission, udlule faith mission. Amen. Usalwa lilizwi likaThixo, ungabi ngowase-faith mission, Oh Jesus. ube ngowase-ukumkani. Amen. Uthi ufikele yasemthofotho udlule, usalwa lilizwi. Oh Jesus. Indawo ibe yaseBruce, kodwa uphinde ube khona, unelilungu lokumkani. Hallelujah. Ngoba izawudlula yasemzi, ube sewungena kweli mandla elingabonakaliyo. Banalisha abantu abazelwe ngokwenyama, abazalwa ngomoya. Hallelujah. Banalisha abantu Oh Jesus. abagibeli bezalwa ngabaphameli nabaprofeti namabandla bafeyila ukuzalwa ngomoya. Ngoba xa uzalwa ngomoya uyaphenduka, ulilahle izodala, ujoyine nabo abaphila ngomoya, ujoyine nabo abafuna ukwenza ukulunga, ujoyine nabo abathi indlela yethu ibheke ekhaya. Oh Jesus. Uyabuye abazalwa zolanda abantu, abazalwa ngamadoda, abazalwa nabantu abashadwa lizwi bavela. Oh Jesus. Hallelujah. Mighty Jesus. Uyelane kuThixo, uyelane kuThixo, uyelane kuThixo, uyelane kuThixo. Hallelujah. Jesus. Ukuze ziqikwe, ziqikwe, ziqikwe. Ungabi ukhonza nezono ezingaqikwanga, ziqikwe. Ziqikwe, izono ziqikwe, ngoba izono ziyaqikwa. Futhi funeka ziqikwe ungekayi ethuneni, Oh Jesus. ungayi engcwabeni, izono zakho zibhaliwe. Hamba ubheke engcwabeni, kodwa izono ziqikiwe, ziyaqikwa. Oh Jesus. Ziyaqikwa, ziyaqikwa izono, ziyaqikwa izono, ziyaqikwa izono. Jesus. Ufaniswe nawe, kuthiwa wayenje, kuthethwe ngawe, kuthiwa wayilikhiza, wayisifebe sendawo, wayisigagwa, kuthethwa ngawuphila, kuthiwa wawunje, kodwa yafika inkosi yamakhosi, wakhuphuka, wayeka entwazimbi, zaqikwa. Jesus. Ziyaqikwa masifana,
Jini siyatikisho. Ausikabu Yesu siyatikisho. Ausamkeli Yesu siyatikisho. Ausabu Yesu siyatikisho. Jesus. Oh, Jesus. Zote ngabana. Mabuyele kutiliki. Yela kutiliki. Ukuze zikhile kuwe. Izono zi. Afika mathuba. Ukuhlaziya kukamoya. And without preparation, Ofudi Lumiso 32, verse 1. Kandi kumbula Howeziwe Weyikosi Angisose Abuyele mufano Angikumbula Nikubula Nikosi Akondimnandi engegqitha ukucikelwa iso Jesus. Akhona emhlabeni yakamandi njengento yokucikelwa iso. Akho sibusiso esake kwasisibusiso esedlula esi sokutamajala ebendina asusiwe. Oh, Jesus. Umthwalo wesono wethuliwe. Jesus. Hallelujah. Labantu abasono zabo zigwajiweyo. Oh, Jesus. Hallelujah. Lamadoda aphila kulo mhlaba. Jesus. Egwaja isono zawo. Hallelujah. Lamakostas ababaleleswa lobaganamale totanzalidwanyakulu atigele. Hallelujah. Wajelwa isono zawo. Never fast. Oh yes. Abawina in cases. That's called Awin. Watananaja. Oh my God. Apina namoba. Wamanikuja. Eligatigeta. Ligatigwanikasika Yesu. Oh, Jesus. Alikuja. Ligatigwa kukusha sana. Amen. Papa nisuke kisweni yako. Jesus. Sijala. Otekelele sikusha sana. Alipade ja. Nabago baponalo. Bapona ja. Umawalenza. Imanji salapa. Oh, Jesus. Asina legero. Nalipala nayo. Lala sula majalaba. Hallelujah. Nalipota. Ayashaja bekayaba. Hallelujah. Nalipota. Ayakunya siswani. Pinawibulela. Awutawashadalala. Igasi lalelo. Liyasikeka. Hallelujah. Isono sombula. Igasi lalelo. Liyasikeka. Isono sebeyo. Yes. Jesus.
otika isono zabantu zicikeke. Udlule engcwabeni lo muntu wambulalayo kube ngathi udlule endaweni yolonwabo. Kungekho nto edlambulala. Ufikelwe isazela. Wafikelwe isono. Yes. Wathi ngathi intombazana ehlalisana kule lokishi uthi khulanga kulanda kube ngathi sange walala kuyo wayefu kuyaso uthi ngathi uliphana usani intoza abantu upili wabe phakathi kwabo ngathi ayikuwelo ubehluphana naba. Haleluya. Wazenjani uya Sikiwa. Hallelujah. Thank you, Jesus. Umelwene nao hambe mshabeni izinto endisenzileyo siyamba sisithi kum awuyonto. Akekho umntu obhakileyo nophilileyo ongenza ezi zinto wazenzayo. Ngekukholelwa nakuThixo madoda befika abantu bashumayela iindaba zoguquko nokolelo lesono imuyingo ithi nam ndinezono zam nam ndonile mandifune kona kwam manditshintshe indlela zam ngoba ukuguquka kukutshintsha kwengqondo yomntu kwendlela zakhe. Oh yes. Esomtoleka incwadi yamatyala ngoba yonke into yenza kwelizwe irekhodiwe ibhaliwe. Ayikho into yenzileyo engekho ezincwadini zikaThixo. Ezinye yazilibala akazilibala uThixo. Jesus. Kodwa xa isecika ucika nezo zilibele. Nedawusaka uyolala emathuneni akhe ecikelwe isono. Funda lo verse 1. Hayi uyolo labo bakholelweyo urhexo lwabo nguThixo. Kuwe hayi uyolo labo balukholelweyo urhexo lwabo nguThixo. Abo
izono zabo zingcwaliweyo. Abantu bacele namaxolo baxolela. Kodwa lo maxolo asekhona, ezo zinto zisaphila. Kodwa Yesu. Abantu babo bethi balungisile, balungise nabantu abalungisana ngokuthixo. Izinto enizenzileyo nalungisana nodwa, wangabikho uthixo kololungiswana alukho. Kodwa Yesu alufumaneki kuyo uxolo lungekho kuthixo. Ngalifosisa ngaphansi. Hayi uyolo lwabo balukholelwayo. Abantu abalukholelwayo. Uxolo lwabo nguThixo. Oh Yesu. Unayo. Oh Jesus. You are blessed. Amen. Ubusisi. Usikele. Oh Jesus. Yeshua Koska. Esaili moto zinche. Oh Jesus. Ishale mzidomshe. Ishana mulutyale shizwe. Amen. Kukabantu. Ongasifisa ngathi nazalo babo. Kade balale msuku. Baphethe imivandetha. Abanakole shizwe. Imali banayo. Kodwa ibaphana kolo. Noyolo, unoyolo, osono zakhe, haleluya, siphathiwe, yabo, olukeko lwakhe, yabo, alukolelwe, haleluya. Lala njengekunika, lowo, owabonileyo amaphutha akhe, lowo, osibonileyo ukwenza kwakhe, lowo, osisolileyo, wabuyela kuThixo, unoyolo, Jesus, urabasathu, noyo, haleluya, noyo, samahala, Hallelujah. Oh Jesus. osono zakhe sikhathini, osono zikwatiweyo kokani, yo, ibuyele kuThixo, ibuyele ukuze zicikwe, ukuze zicikwe izono zokuqala, nibuyele kuThixo. Uyabuziwa 17 chapter 17 verse 8 standards ekhaya kokuqala anginezono ezikhulu ngangihamba ngingenathemba afika uYesu wangikhulula sakupho izono ziyaxoleka. Oh Yesu. Uyazi abanye abantu Jesus. izono sebesingisiwe bathi babuyela nenenkonzo. Yo. Ungabuyeli kuThixo. Jesus. Abantu bazenza izono sebesithi bayakholwa. Yes. Bathi kabezenzile babuyele neqhawe. Angabuyeli kuThixo. Abe ngumzalwane enkonzweni kodwa phile githi abe nokutyala. Afuna ukuba ngowa wayenguye kawayeqala ukhona. Into nayo nje ubanjwe kuba akabuyanga akasebenzi. Ubuye wacela uxolo ecawe. Akacelanga kuThixo. Le ndlela abuye ngayo akuyiyo le wayingene yonke. Ubusodali ufumanyana uyasiqhatha thiyo
esesimamkele Yesu. Amen. Athi xa isifake entweni ezimbi aphinda senze sibe namahloni ukubuyela kuYesu. Uyabona ungene nge-back door. Ufika abantu besithi bekhona ndasindiswa ngo-19 ku-2000 abe nomntwana ka-2010 kodwa bebala unyaka ungapha. Umbuzo uba uzele kanjani? Yesu sefikile. Jesus. Xa ubala iminyaka la ibala yokusindiswa ubala ukuzala kwakhe efana nabantwana. Abantu abakhulelise amakazana. Jesus. Yabona xa usindisiwe thina zingodade asemcela uThixo sisindiseke. Amen. Uthi noma kuthiwe ngumfundisi unganxiniswa kubufundisi. Amen. Usiye umntwana kukaThixo uhambe nesikhundla. Ngoba xa uwile ungumuntu ophethe abantu uyalibala ngomntwana. Awuzungena ezweni ngokuphatha abantu, uzongena ngobuntwana. Upawuli ntoba asibuyi thina nento yethu yalungiselelwa nandelukazi amarhamento waphetheyo nabantu baphetheyo ayobe bengekho. Uyawuzimela ngokwakho xa ufika phakuThixo. Uba wasindiswa washayeka guquka uyela kuThixo. Suvuyiswa inkonzo ekwamkeleyo kodwa uThixo engakwamkelanga. Sokonwatyiswa ngabazalwane kodwa ubudlelwane bakho noThixo bungekho. Uyele ekhaya. Oh Jesus. Uyela kuThixo. Funa izono zakho. Oh Jesus. Yasipakamo. Uyela kuThixo. Obisono siyamba nempakamo. Kuyabuywa. Hallelujah. Akalashwa phela uThixo uyabuywa. Thank you Jesus. Lapho sifumene khona azibhaqe bandikumo. Yamthanda uThixo. Wansozibona uyawuhlangabeza. Otu Jesu azangatsho lutho wafele wathatha umusa wakhe. Lapho fike khona wasibona kudala ndihlala, kudala ndisenzisa, kudala ndisenzikhola ndingafikelwa kumufa ndisahlala inqawo. Haleluya. Nkosi Yesu ndikhumbula. Haleluya. Jesus. Lapho fikelwa khona sikho yima ukalendo ayayisemqablezwe. Haleluya. Yathi Nkosi usindikhumbula yabo ebekukanini bakho yabo amen yathi Nkosi namhlanje ngoba osisoma. Haleluya. Osiboneleyo ubabenzanga nakusiza akalahla akagijisela ngamashezi akanyemisha suri. Haleluya. Akaphinda suri uyafuya wazibona yabo wazibona. Amen. Wazibona. Inkosi yamamkela njalo. Udavide
uDavide wayesisona esinzima kodwa wayelakhe yokusibona. uDavide wayengumuntu owake wangumoni kubantu abasetshenzisiweyo kodwa yikho indoda uthi kwakayithetha nayo uDavide lifumene umuntu asengiveli kwenhliziyo yomntwana uDavide akekho ofana naye ifana hluke ngayo ayemaphupha ayasibona adidala thixo isizwe sidabulekileyo usisi moya wakho emphefumulweni wami uyalufalayo Master Jesus. Uhlutshwa indoda kodwa ube noyona. Uhlutshwa ngabantwana kodwa ube noyona. Unendlala kodwa ube noyona. Ungaphangeli kodwa ube noyona. Oh Jesus. Ungena lutho kodwa ube noyona. Jesus. Thank you, Lord. Hlonishwa ngamadimoni, hlonishwa ngadigolosi, hlonishwa ngabathakathi, hlonishwa zimpundulo, hlonishwa ngamayeza abantu. Alikho iyeza elingakhangelwa wena, asikho isiphomo esingalwa nawe sibe nempumelelo. Akunamthakathi ongathakatha wena. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh Jesus. Imnandi kuwe ungekafike bazalwane. Uyinkosi uhleli wedwa asiki kwisono sakho. Uyinkosi useteksini. Uyinkosi usesibhedlela ugula. Uyinkosi unoyo wafumana uyo. Verse 8 ngokuthi amaxesha okungazi awayeka sengxakini amabandla hamba nabantu abangaguqukanga. Oh yes. Abantu bancane bizono uguquka uncane wakubulungisa. Oh yes.
Thank you, Father. Thank you. Thank you, Lord. Oh, yes. Because yale labantu esidaweni sonke itabani mabaguguke kobumise indoda eyofikile igwebe ihlabathi. Alo ndoda zicikwa ngegazi layo izono zabaguguka abawalimane enkosini sizobiza wena mlete. Amen. Uyeleka. Oh, yes. Irayithi cha kuwelule kwana Amen. uyeleka indlela ophila ngayo izinto zakho zibani. Umuntu ngamnye ozimela ngaphambi koJehova Silindele izulu, umuntu ngamnye silindele, ozimela ngaphambi koJehova. silindele izulu, silindele, Sibekezinye abathandisi silindele, usebagogo silindele izulu, silindele. usekusasa Oh, yes. ukuba ungazijika indlela zakho. Usenethuba ukwababhubhileyo abarhalela ithuba lokufumelela. Usenenhlamba Oh, Senator. wena endiseme phambi kwakho ndikuxelela ngokutshintshwa kwendlela. Vala amehlo akho. Yozisola bona abantu abangakholwayo bayazisola bayazisola abantu abangakholwayo. Ikhona ithuba oyorhalela ithuba namhlanje. Aliyeka ithuba olifumana lishiye nje yobisa indaba yakho nosumakade. Uyelekhaya usafuna usakhangelwa usalangazelelwa ziyapikwa asikho sikhulu esidlula ngapha kwekhaya. Thank you. Kunafika igazi bafikelwa lithuba zawusisoka eluthandaza nabantu namhlanje abathi Nkosi ndiyaphenduka, ndiyazisola, ndiyazibona, ndiyabuya ezindleleni zami ezimbi. Eluthandazela umntu abe mnye ufikelwe yinto entliziyweni yakhe yambonisa kakuhle uyayidinga inguquko, uyadinga ukuqikelwa izono. Vala amehlo akho, phakamisa isandla sakho saserayithi.